Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cakra. Apa? Jadi nak kamari ko? Tapi yo. Iko kaki kurang cie Tenang tu Biak. Tunggu Cakra bana selenyo. Serius? Ayo cepet lah. Jadi aman tuh. Kan di balian atau membelian? Cabiak saja pembelian. Ha, ditunggu Cakra. Aman tuh Cabiak. Alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kapai pulo nyolai wai. Iyo tuh pulo. Kasihan namanya telepon. Udah. Apa lagi nya? Kapai kama udah leko. Biasalah dia. Udah baik kadai. Matau tak? Kalau malam Laki Pa ni, suntuk saja pengenal udah di rumah. Dendende. Tiba Koa kan? Oh enggak, tenang saja lah dia. Udah cuman bergurau-gurau saja dia tahu. Maaf pik kata nang udah. Bakoa tuh judi. Usah udah berjudi dua mah. Tidak ada udah berjudi dia. Jangankan berjudi, berhampak pun tidak ada. Jhonpy. Onde udah. Kapai kama udah laiko. Laba sege-sege pulo. Pai kamano. Adik sayang, adik sabana kami. Udah ditelepon kawan, tapi kurang cie. Kama udah pai, ndak tentu anak bini. Painyo sanjo, pulanyo sampai pagi. Usahlah adik, oi adik andeh ninya bana. Udah kalapau, pai mau tahu tadi. Kok lagi dalam rumah lapangana, udah tentu abana. Rancak kalapau, udah bamain koa. Ambo coki. Mandan ambo coki. Dekarando mandan coki. Ambo makan babi. Tidak boleh. Batu. Harap. Salah kok. Mulai. Kok. Kok. Ambo sampai. Setiap malam udah gila batanggan. Ala sarupo udah jomo sanggadang. Mangalah adia, oi adia gilo mangaruto. Udah bakoa, indah bamain hampo. Aku aja main reminya, usahlah jadikan hobi. Mereka tertangkap di polisi, udah bisa masuk atansi. Usahlah adia rusuh, udah indah bamain taruah. Biar main tambah lasua, main rokok jo teh talu. Udah gila bakoa, karajunyo setiap hari. Ancak udah main koa, pada udah main padusi. Hah, tuh kan? Siang tiga udah, malam bakoa juga karajo udah. Pai cuwo udah malam tadi yo. Ada dia. Daripada udah melalama kata Julia dia. Rancak udah mau tadi kata-kata saja. Iyo, tapi mau Musa udah mah bilo udah karajo. Kama udah pai, ndak tentu anak bini. Painyo sanjo, pulanyo sampai pagi. Usahlah adik alada adik ane nala dini ala banana nene. Udahlah tanah lala pangola depai mana la ota ota. Jika latina la rumah ala pangana dan ala sentuh abana. Mangkula kalapo la de udah bisa main koa. Cepi.